Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báiyain, aijjar hodún beci zoruri ar alok alok zagar hóbor loi házir ói, házir ói Gaza ar Iran loi taallukat gorí de, Folostin loi taallukat gorí de, ar endilla Racia Yukren loi taallukat gorí endilla hóbor hoiyum. Kintu báiyain, foila cúruttu onora dekó de riport yián óilde Imran Khanor babote báiyain Pakistanor. Tóu báiyain, hás gorí beca beci ocánti laiggé riport ar muúntu aiyér kiyólla gorí onora riport ziyán dekór yiánor mazé hoódde Pakistanor zibá Imran Khan asé, Prime Minister accíl, zibá ehón ziyólor mazé aijjé. Buzzó né báiyain, e ibár den dhákor zibá suk asé báiyain, ibá 85% foijjonto ehón suke no dekér báiyain. Mane den dhákor suk zibá asé báiyain, ibáye 85% foijjonto no dekér, mane ibáye bana den dhákor suk ibáye bana accá accá suke dekér en gorí hoiyé báiyain. Tóu hás gorí onora uggúa báfo sai, ibá ziyólot, ibá uggúa Prime Minister báiyain. Ibá ziyólot de ziyólot, ibár gar hálot beca beci biyaram ibáttun. Toi ibár fuain diyó, ibár bóinain diyó, ibár foribar maincé yó beca beci hoiyé, kuthor mazé yó beca beci kucíc goijjé. Ibáre dabai ocúd goríbolla, eri dibolla buli bout hoói sai, ibár fuain suain ziín asé, ítara yó báiyain bout hoói sai, kintu báiyain bilkúl Pakistanor gobormentor torfóttu Imran Khanore bele nelto no der. Tóu báiyain, endilla hóbor aiyónor moksód óilde ibáre zulum gorér. Pakistanor ziyólor bútore Imran Khanore zulum gorér de yián sáf gorí buzá zar. Ar gorér de gorér, ibáttu ocúk ódde ziín ór, íinolla bóli ibáre baáre aitó no der de kiyólla hoilé ibáre ziín zulum goijjé báiyain, íin sábet ói zaibói buli hoóre. Tóu ibáre baáre bilkúl aitó no der. Ibáre engorí kucíc gorónor baade, engorí hoónor baade yó, ibár ukile engorí kucíc goijjé, ibár góror foribaror maincé, fuain suain di bekkún mili beca beci kucíc goijjé, ibár party ye beca beci kucíc goijjé. Yá baade yó báiyain Pakistanor gobormentor torfóttu ar militarir torfóttu ibáre ziyólottún nilibálla honó ijazot no der. Ibáttu beca beci ocúk en hoiyóre báiyain ibár partyr maincé yó hoiyé, dhoóñr chairman ókkol ar zon asé PTI r, ítara yó hoiyé, ibár fuain suain diyó hoiyé, ibár bóinain diyó hoiyé, endilla bout video ókkol mazé lok fagí, riport ókkol lok fagí. Tóu hás gorí ibár hálot beca beci hóraf, onora só riport mazé hoónilla. Tóu ibár onora ibálla dua goríba, ibár den dhákor suk zibá asé, ibá sirif accá accá dekér, ar 85 cótor mazé báiyain 85% no dekér, mane ar dekér ki? Mane suk ibá ekkore borbad zargói. Ítara ibár beca beci zulum gorá zar ziyólor bútore. Tóu báiyain, onorar yá ziín Gaza, Folostin loi taallukat gorí de Amerika loi Israel loi endilla hóbor ziín asé íinor hoiyum. Tóu báiyain, hás gorí onora ziyán riport aiyé de dekóra, yíanor mazé báiyain 50 riport mutabek ibá, endilla 53 foijjonto lacóre endilla Folostinor maincóre, mane Folostinore diyé, Folostinor zibá asé, ítarare átor mazé diyé Israele hoó 53 lac. Te 53 lac báiyain, iín óilde Israele bout age lóti ítarar lac iínore loizaiyóre kidnap goríyóre koborottú kúri kúri loizaiyóre aijjé goi de. Iín óilde asé kessúre ziañta dóri loigiyói mari félaiye endilla lac ókkol. Tóu báiyain, foóñsi goli zonozore honíkkare sini no fare, honíkkare sini no fare mane ibá har fua, ibá har nati, mane honíkkare har fua ken kessú sin forisoi no fa. Eddurór mazé báiyain baindá lac diyé, eddurór mazé 53 zon foijjonto iínore galai félaiye. Onora dekó de endilla añí balar gorí diyé de kiyólla hoilé endilla manúic iín YouTube e disturb goríbo. Sippa onorare onora ottú hon gorí aró riport tán dahá za hon gorí diyé de. Tóu báiyain, hás gorí onora ziín manúic lac ókkol dedde asé, tóu iínore uore gontir mazé yar age no dóre. Hoçé, zeçé 80,000 foijjonto manúic mara giyé eçé. Tóu báiyain, onora hailla riport mazé 2 lak foijjonto manúic óiye de báiyain, e lac endilla ar hodún Israelor átot asé hon óibo. Buzzó né báiyain, ar hodún galai félaiye hon óibo, hodún mari mari meçir tola asé foijjonto táiye hon óibo, ziín gontir no gole. Ótolla buli tóu hailla riportor mazé añí onorare hoiyí, 2 lak foijjonto manúic mara giyé Gazar mazé. Honíkka zodi en hoó de óile, 2 lak no en hoó zodi honó midiyai dawa goré de óile, tóu Gazar mazé báiyain age zedún manúic accíl, Israele genocide cúru no goríbar agottún, e manúic ún bekkúnore báiyain engorí tíya gorá zodi gonot de óile báiyain, e manúic ún bóle báiyain 10% manúic tuwai no fare Gazar mazé, 10% manúic ún hoçé. 10% manúic Israel mari félaiye. 10% manúic mari félaile báiyain 10% bekkún hono ek fúañti endilla meçi fúañti meçi mari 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 hono goinné de no. Iínore kessúre kidnap gorí loigiyói Israele ziyólot mari félaiye, kessúre mari Israele meçir bútore garai golai digiyói. Buzzó né, kessú koborostan mazé gaijjé de ottú Israele bollus giya illa fóñça gari solaiyóre cetta gorí diyé, lac tuwai no fare, iín gontir no gole. Ziínor zoriya beca beci midiya ókkol dawa gorí de Folostinor mazé 80,000 manúic maijjé de no Israele, 2 lak foijjonto Folostini manúic mari félaiye already ehón Israel. Tóu báiyain, hás gorí Israele West Bankor mazé hono hom zulum no goré, onora riport ziyán dekór yíanor mazé endilla Israele settler ókkol ar fous ókkol miliyóre Jenin hoiyóre ziyán céher asé yíanor dháke elakar mazé endilla hámla gorónor zoriya 56 zon foijjonto Folostini manúic gáil óiye báiyain, 56 zon West Bankor elakar mazé báiyain. Tóu báiyain, hás gorí ere yá bade arekkán riport onora ziyán aiccé dekór yían óilde Israelor IDF ókkolor torfóttu officially elan goijjé de añára hoó de beca beci hátiyar ókkol loiyóre ar 30 zon foijjonto Hamasor ar Islamic Jihador manúicoré giraftar goijjí, dóri felaiyé, en gorí hoiyé báiyain. Tóu báiyain, hás gorí oçá hoó 56 zon foijjonto manúicoré gáil gorá, ar muúntu riport yían aá, 30 zon foijjonto manúicoré giraftar goijjé, yián hoiyóre hoór. Yar bade yián óilde mane hátiyar ókkol onora sóbi dekódde, sóbi ma kessú hátiyar sis ókkol mane endilla bum tum mane endilla kura mura kessú sis ókkol dehá zar. Te IDF ókkolor torfóttu añára endilla alok alok zagar mazé endilla 70 gán foijjonto górot mazé añára ki goijjí, raid goijjí. West Bengal elakar mazé bái, er hoóde añára Hamasor hoóde 30 zon foijjonto Hamasor manúicoré de ar Islamic Jihador bekkún milai 30 zon foijjonto manúicoré añára arrest goijjí gorí hoiyé bái. Toi ere onora keén cúndor gorí gúrai diye só bái. Hátiyar bái, iín to hátiyar rasta to fa, buijjó né? Bout zaga mane bái sorkare manúic uggúa dóijje, íbaró kes dito mone hoilé ki goré bái, muúntu banga hátiyar uggúa de. Banga fiskol uggúa diyére, fáça fáça bulet duwa tinna diyére, baade itattú iín faiyé diya. Ya endilla bái, 50-60 zon foijjonto manúic zodi bái gáil goijjé dóile, ei settler de fous ókkol góliyóre, hoçé West Bengal elakar mazé. Toi endilla manúic mara giyé toi giyé. Gáil 50-60 zon mara giyé, giraftar ó goijjé. Toi yar zun onora bafo mara giyé de un, giraftar goijjé de un, zunor maijjé un, bekkúnor bodolar mazé ítara statement húnilla zari goijjé. Añára hoóde Hamasor de Islamic Jihador manúic 30 zon giraftar goijjé, ere hoóde kintu añára hátiyar ó faiyí. Yá ekkán hotá yián loi bái, un bekkún buzi zaibo, hon zun 50-60 zon manúic gáil óiye, manúic mara giyé, giraftar goijjé. Ín bekkún buzi giyé goi. Honnán loi bái report. Uin bekkún zulum gorí baade Israele sirif ekkán statement diyé de, hondilla sóbi ín deháiyore, añára hátiyar de, endilla Hamasor 30 zon, Islamic Jihad de Hamasor 30 zon manúic giraftar goijjé hoiyé mottor, uin bekkún buzi giyé goi hotá. Toi bái Israel endilla gorí ham gorédde. Onora Gazat añí hoi, Hamasor bodola diyore Gazat ma hamla gorí manúic mari félar, ue endilla Lebnanor mazé Hizbullah gurufór nam di mari mari pablik bekkún mari félar, luksán gorí félar, decór sis bisóre luksán gorér, manúicoré luksán gorér, zanor luksán gorér bái. West Bank ot Gazat ó. Buijjó né bái, endilla Gazat ó, West Bank ot, Lebanon ot. Aka gorí endilla. Ehón West Bank ot hondilla cúndor gorí cúru goijjé só bái. Hondilla cúndor gorí cúru goijjé só. Fura West Bank or kobza gorí bela elan gorí baade ehón West Bank ot bái zulum gora beca beci bari giyé bái. 50-60 zon manúic ekku dinor mazé gáil gora en gorí bái Israel settler ókkol de fous ókkol miliyóre West Bank or elakar mazé onora bafo sai. Ze West Bank ot honó Hamasor manúic nai. Ze honó Islamic Jihador manúic nai bái. Ín asé asé hoi giraftar goijjé, ín bekkún misá. Buijjó né bái, ín óilde bana. Ze manúic maijjé, ín muúntu no aibán, ín Hamas de tolla maijjé de. Hátiyar, rattú hátiyar fai tolla giraftar goijjé, hátiyar fai tolla maijjé de, ín baza dibolla buli report yián bari goijjé de. Buijjó né bái, toi ekkán jinis sáf gorí añáttu buzá de, West Bank or, fura West Bank or kobza gorí bela hoi elan gorí baade ehón West Bank or beca beci maramari bari giyé goi, settler ókkolor, Falastini manúic ókkolor hamla gora beca beci bari giyé goi, zine zine ehón manúic ókkol beca beci hosto far West Bank or elakar mazé, tará to gór sári zaga forer. Toi bái házir óire ók hoó de yián beci samne aái zagói bái, onora só, UK r High Court or torfóttun bái, onorar haillar hóbor ot bout kessú yar age hoiyé de asé. UK r British or High Court e bái, endilla zin Falastini manúic ókkol bái, endilla ki gorédde asé, endilla arrest gorédde asé, Falastini manúic ókkol buli support gorédde, endilla protest gorédde, Falastinor mazé Israel e genocide gorédde, inor hélaf matedde, inor manúic ókkol endilla British or pulise giraftar ókkol goittó, kintu bái court or torfóttu hoiyé de hondilla gorí ítarare giraftar no goríbolla mana goijjé. Mane zin protest gorédde manúic ókkol asé, inore tuáñra ki no goijjó, giraftar no goijjó, cántilla buli matedde hoiyóre bái, endilla court or torfóttu zettó hoiyé, ítar mazé onora arekkán report or mazé police or torfóttu statement zari goijjé, añára lamba mane añára ki no goijjum. Ar zin endilla Falastinolla buli matedde manúic ókkol asé, protest gorédde asé, ítara añára ki no goijjum, giraftar lamba time foijjonto añára muúntu giraftar no goijjum, kiyólla court ottu kanun, court ottu hoi félai diba, ín honó kanun nai, endilla giya goríbolla en hoiyóre hoiyé de. Toi házir zin protest gorédde manúic ókkol asé, ín honó sis bisór luksán gorédde no, honó manúcor luksán gorédde no. Ítara sirif Israelor hélaf, Falastínor support or mazé protest gorédde, hondilla hoiyóre Israele zin goré genocide. Israele zin goré genocide en hoiyóre rastar mazé protest gorí gorí hoódde, mane Britainor zin British or government ókkol ekka Israelor hélaf action lofán, British or sorkaror mane Israele zin goré genocide tuáñra inor sát no diyó en hoiyóre cántir sáte protest gorédde, ítara honó honíkkare luksán gorédde no British or mazé, buijjó né bái? British or manúic ókkol honó musolman no bekkún, buijjó né bái? Kintu insaniyot asé de. Insan hísabe, insaniyot táka foré maincóttu. E insaniyotor zoriya neiliyóre Falastínor support olla matedde, inore beca beci giraftar goijjé. Te tuáñra beci bordac gorí no faro, ar giraftar gorí maincóre rakí fare niki bái? Cántilla matedde manúic unore giraftar goille táke niki? Eta cántilla matedde. Te tuáñra ar órai no fare, court or torfóttu hoódde honó kanun nai illa maincóre giraftar gora, en hoór motto police or torfóttu hoiyé de zari goijjé, mane añára sar motto ar giraftar lamba time foijjonto no gorí en gorí hoiyé. Tobe házir añí onorare Iranor babote hoiyum. Tobe házir aijja añí onorare report ban alok alok tinna report dahim, tinniyanor mazé ekkán hotá hoiyé de onora só, diyan report, yar bade arekkán report onora muúntu aiccé, aibó, yián onora saiba. Tobe hás gorí ere tinniyan report or mazé hotá ekkán. Onora ziyan aiccé aiyéra, yián óilde West, sorry, West Bank ajar, Iranor report bái. Tinniyan report or mazé ekkán hotá hoódde yián óilde Amerikaye ehón aró ekkán noiya, aró ekkán noiya Iranor hélaf ila aircraft carrier ore ki goijjé, foóñsai di félaiye, foóñsai di félaiye, foóñsai goi. Hoçé báiyain? Iranor dháke. Ar ekkán onorá tinnán riport só, tinnánor mazé iyanor dawa goijjé de báiyain. Toi kiyólla dedde? Riportor mazé hoódde, Amerikar iye mani ki gorér? Báñgit fare. Iran loi hotá no bonit fare. Iranor hotá lori zaigói fare. Iran to age óite loijja. Óite fare Iranore aró saf dibálla buli onorá só. Hondilla gorí Amerika aró ekkán aircraft carrier hoilé ba ekkán aircraft carrier or báiyain bout cót foijjonto fighter jet ókkol añçe. Aircraft carrier e hamla goré de no báiyain. Aircraft carrier báiyain airport or dhoil. Airport or mazé, ekkán airport or mazé hodin plane boi fare. Te ekkán aircraft or mazé báiyain hodin fighter jet ókkol uri fare. Ento bohómma cót dui cót fighter jet uri báiyain ure Iranor zai hamla gorí fare. Buijjó niya? Endilla aircraft báiyain, diyan aircraft ere ayon mari bohómman endilla cót dui cótor uore fighter jet bana sirif e aircraft carrier duniyar uore táibo. Aircraft carrier onorá dekó de catta catta, inore fighter jet gura gura dekó de báiyain, in gura no. Báiyain ekkán dhoóñr gór fan asé. Zin fighter jet gura dahá zar de na. Aircraft zin dekór báiyain ek bollok, dui bollok, tin bollok fan óibo. Ekkán aircraft carrier onorá dóri dekór de na. Toi báiyain beci mamela serious ói zargói. Onorá yar age hoi din aijjar gottór háilla beca beci hóraf. Aijjar gottór aiyér de din ziba asé beci hóraf Iranolla buli beca beci musibotor din aiyér de. Kintu bái musibotor din aileyó Iranor ziba ki asé, security advisor asé, supreme leader or. Toi báiyain ibar torfóttu hoiyé de, óde missile hoóde añárar hoóde dañrar háñddi. Añára missile or babote honó hotá uddú no hoiyum. Iranor sirif Amerikar di zare bái nuclear to Iranor no banai ítara hoiyó fare. Nuclear banai buli dhorar de báiyain, kintu ítara missile ore ehón nuclear ottu beci dhorar. Missile ore nuclear ottu beci dhorar ehón Amerika Israel. Etolla buli ehón nuclear Iranor ye missile or babote to hotá mazé guraibolla, bazaibolla buli sar. Iran to bilkul hotá no manibo. Etolla Amerika in arekkán jahaz ore di félaiye. Toi báiyain házir Iran to aijjó foijjonto hoódde, añára missile or babote honó hotá no hoiyum, missile añárar dañrar háñddi. En hoi báiyain Iran to saf gorí mana goijjé. Toi báiyain házir ói Amerika Israel ehón buzí félaiye de, Iran loi báiyain hotá zodi no bone dóile Amerika hamla goille mottor Irane agottú Israel ore hamla goribo, Israel ottu etolla ehón Israel beca beci dhorar. Házir onorá riport ekkán soiya, amar onorá arekkán riport soiya, óde Israeli riport, yián to Israeli no, RT ziyán dekón de Turki media, uán de báiyain Israeli media. Ynet dekó de yián. Toi báiyain duniyar mazé dawa ekkán báiyain házir hotá bec kom óileyo ekkán ciz buzá de sar de yián óilde Irane báiyain missile bekkún dhali félaibo. Ek hom mazé dhali, mane zedún missile asé bekkún Israel dhali félaibo tolla buli ehón Israel mane toiyar ói giyé goi. Israel toiyari goré de bout age lóti Iranor missile zedún asé mane bekkún zodi mari dóile añára to uñsi no faijjum. Hínolla buli añára ki toiyari gorí fari en hoiyóre Amerikattu ar Europe ottu beca beci hátiyar ókkol, defense system ókkol ani Israele active gorí aijjé. Illa Arob decor mazé Amerikar third defense system, air defense system zin asé, zin lói uñse de asé, illa drone ókkol, missile ókkol uñse. Iran ani ani active gorí aijjé Iranor missile ore báiyain. Iranor missile or dhor báiyain ehón Amerika Israele báiyain, Amerika Israel gúm zai no fare báiyain Iranor missile or dhore. Kiyólla hoilé ehón Iranor missile zin asé ebbe bec 2000 kilometer. 2000 kilometer óile Israelor eddur zaiba de aró ekka eddur zaibo. Israelor farai aró eddur zaibo. Toi báiyain endilla duro duro missile ókkol zin sar Amerika Israele sar de Irane no banok. Irane hoódde añára dañrar háñddi dóin. Añára zodi missile zodi no banai dóile, añára to missile zodi homai félai dóile, añára fura duniya añárar dañrar háñddi bánga deké dóile, bekkún aiyóre añára sibi dóribo, añáráre zulum goribo. Toi báiyain házir hotá yó sóiyi báiyain, Iranor missile ore dhorar de bekkún, kiyólla hoilé Iranor missile 2000 kilometer. Israel goli bade onorá ki hoóde, Israelor eddur abar ekka eddur zaile fare. Toi Israelore target gorí hamla gorí de, kiyólla inde banaiye de Israelolla, oinno decolla no, ducmonolla banaiye de. Toi báiyain Israel Amerika beca beci dhorar, beca beci defense system ókkol Arob decor base or mazé beca beci giya goijjé. Yar bade báiyain report or mazé, Israeli report yián abar dawa goré de hon Israele fura fur toiyar ói giyé goi. Irane zodi missile bekkún ki goré dóile, mane hamla goré dóile, uñsibolla buli ore mane toiyar ói giyé goi. Illa mane ki hoilé, illa mane Amerikare icára goré de hondilla hoilé, Irane zodi Israelor uore hamla goré de, Israele bekkún uñsi faribo, eddur takot añára dola gorí félaiyi, eddur añára active ói giyé goi. Ya Iranor uore hamla goille fariba. Iran juwab mazé de Israelor uore hamla goré de añára uñsi félai faijjum en hoiyóre, mane Amerikare uskai de dua. Amerika yontu aircraft carrier ekkán arekkán ani félaiye. Toi báiyain házir ói beca beci mamela, siyasot to serious ói zar Irane. Ere óde Iran agor dóil báiyain, Iran hoódde añára de hamlar fottí ekkán juwab diya zakim, ahér foijjonto añára, kintu ekka to foilar dikká, foilar to tuáñra hoiyó seppa maf diya giyé, ceasefire gora giyé. Foila báiyain Amerika Israel hamla goijjé, Irane zeto mazé juwab diya cúru goijjé, Amerika Israel báiyain uñsi ore Iranor missile or zeto mazé halotot faiyé, zeto mazé Israelor cókol bodoli félar, ítara uñsi ore hoiyé de ceasefire goríbolla buli Amerika Israel uñsi ore Arob decore zeto mazé fot dóijje, Arob dece Iranore hoiyóre pressure banai toi ceasefire goijjé. Iranor ziba ki asé, army general asé, ibar toi dekót ceasefire no óibo. Ekot honíkkar hotá añára no fúnim, añára de jong cúru goijjí de, añára hamla goijjí de, añára juab diya eén cúru goijjum de, eén cúru goijjum de, añára ceasefire goríbolla buli fura duniyar tíyai hoilé añára no maniyum, añára hamla gorat tákiyum, añára juab diyat tákiyum, étun honíkkar hotá añára no maniyum, eén hoiyóre Iranor zeén torfóttu dómki ókkol diyat asé, foila ceasefire goijjí de, ehón no goijjum. Honíkkar hotá no fúnim, eén hoiyóre tarár torfóttu hoór. Toi házir mamala beca beci serious ói zargói. Endilla Iran edde Amerika Israelor mazé mamala hálot beca beci hóraf ói zargói. Toi házir óiyore kessú mani din age mani Israel hamla gorí, Amerika Israel hamla gorí mara ferot dile hara hare maribo eén hoiyóre Israelottú uggúa Iranor dhoóñr dhoóñr lidar ókkolor, supreme lidaror uore diyóre endilla ekkán ki goijjíl, sóbi bair goijjíl. Target gorí hamla gorí, yá bade onora só Iranor midiya ókkole, midiyaye bair goijjé, onora só midiyaye bair goijjé de hondilla. Israelor prime ministerore diye targetor mazé, yá bade Mossador ziba chief asé ibare diye, defense ministerore diye, IDF or chief asé ziba asé ibare diye, IDF or intelligence director ziba asé ibare diye, bade air force or commanderore diye, bade IDF operation director chief ziba asé ibare diye. Mani mone hoó onora dekkón né hondilla cúndor juab. Zendilla Iranor lidar ókkolore target gorí gorí hamla goríbo hoiyóre endilla sóbi jari goijjé, endilla direct Israelor prime minister só lidar dhoóñr dhoóñr asé, commander ókkol, inor sóbire Irane jari goijjé bái. Endilla hímmot honíkkar táibo né bái. Endilla zodi Amerikaye jari goittó óile Amerikar héla hoi jari goittó Irane. Ei inore hoó de bái, itor juab fattór loi de. It maille fattór mari juab diya foribó. Iran endilla gorí de bái, zendilla ítara jari goijjé Iranor lidar ókkolla, Irane yó endilla Israelor zin neta ókkol asé, lidar chief ókkol asé, inolla endilla jari goijjé. Iyanor to hímmot. Endilla hoór bái, endilla juab diya foribó. Toi házir Raciar president ziba Vladimir Putin asé, iba Raciar torfóttu hoiyé de házir ere, endilla Europe edde ar endilla aró kessú dec ókkole, mani Europe dece, endilla Ukrainore modot gorí gorí, support gorí gorí ore, endilla ziba mani jongore World War Three r uzu loi zargói eén gorí hoiyé bái. Mani endilla Ukrainore Europe dece ar Amerika miliyóre bái zin hátiyar ókkol beca beci dite thalai felar, zinor zore Ukraine Racia loire ki gorer, modot gorer, Raciar hamla ókkol gorer. Toi en beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorer. Racia dhoóñr dhoóñr gorer dóile, Racia dhoóñr dhoóñr gorer. En tene bái Raciar torfóttu hoó de Europe dece Ukrainore beca beci modot gorónor duara mani ziba ki asé, jong asé, iba asté asté fura duniyar mazé jong dhoóñr óit fare. En hoiyé bái Raciar torfóttu domki diye. Hotá yián bái sóiyi, kiyólla hoilé fura duniyar mazé jong bon óito no de bái Europe, Amerika. Europe edde Amerika kintu bái onora só Europe, Europor honó decor mazé jong asé né nai? Amerikar jong asé né nai? Kintu Amerika edde Europe miliyóre bái jong goré de hon decót hoilé Europor fuain no óibolla saá, Europottu aró bari uore mikká saá de dec zin asé bái, inor mazé bái tará jong gorá. Inor, in loi jong gorí no faille baár dec dhákottu ekkán jongot lagai dibo táibo. Dhákottu ekkán jongot lagai dibo tákibo. Mun mat taráre uzu óito no dibo. Europe edde Amerika mili dec arginore uzu óito no dibo. Tará jongot no, jongot ekkán ekkán lagai aire. Buzón niya? Toi Raciar torfóttu domki diye fura duniyar tin lombor jong cúru óit fare. Tuáñra Racia, Europe modot gorónor zoriya Ukrainore en hoiyé hoiyé. Toi házir ar diyan report bái, beci zoruri report. Onora muúntu só diniyan. Ekkán óilde Donald Trumpor babote, ekkán óilde Netanyahur babote bái. Netanyahur babote. Toi bái, 71% foijjonto maincé Amerikar mazé Donald Trumpor hélaf, Israelor mazé Netanyahur hélaf bái manúic ókkol só bilkul razi nai. Endilla Amerikar mazé 71% maincé mane de hondilla hoilé Netanyahu, Donald Trump illa ras boni baade ehón Amerika hoó de yián under control or mazé nai. Control ot nai mane zeddur ta hoito zendilla ta hoito endilla nai. Ehón Amerika beci betal ói giyói hoiyóre Amerikar 71% foijjonto maincé yián mone gorér. Mane añára dec beci mane control or baáre giyói hoiyóre dawa gorér. Toi hás gorí ore ziba illa giya dekór onora illa Israelor prime minister 71% dekór, hás gorí ore 71% illa ziba ki manúic ókkol asé Israel ítara hoó de mane Netanyahu ziba asé íba eddur mane capable no, prime minister táki fare de capable no, ítare bodola foribo en hoiyóre 71% foijjonto maincé ítare no sare ehón Israelor mazé. Toi onora hoiba 71% maincé no sare, ita asé ókkol prime minister asé bái. Etolla to asé prime minister asé ite. Etolla to ite jong ikká jong ukká nole ikká, ikká nole ikká jong gorat táke. Jong no gorí bái ehón zodi vote goille 71% maincé zodi bái ítare vote no de, ite honó to prime minister boni faribo né? No faribo, ite yián hoi fare. Etolla ite jong gorí gorí, jong gorí gorí, jongor namor bái prime minister ore tákibolla buli ite ei jong gorat táke de. Buzón niya? Toi aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoi zaiba. Toi bái report no deháiyer hodin onora hotá lamba gorí zin hoiya, inolla buli bout report sai fela fori. Onora muúntu bekkín ani no fari dibo. Buzón niya? Toi onora video gán fottí bái share goriba, bec kom óile onora comment ot hoi zaiba. Toi next time aró cúndor gorí hoibolla buli kucíc goijjum, aró beca beci report ókkol anibolla buli kucíc goijjum video ókkol só. Toi bái hás gorí ore Baár decór beca beci hóbor asé, onoráttu yadde lamba ói zagói. Kessú detail loiyóre hoibolla buli kucíc gorí dibo. Añí zeddúr buzái fari, añí buzáibolla kucíc gorí, añí nize yó buzíbolla buli kucíc gorí, ehór hotá fúnire añáttu giyan no goré. Añáttu furusaf ekkán hotá cúru goillé furusaf buzí fela foré. Etolla añí onoráre ekkán hotá ziyán zani, añí furusaf buzái felaibolla buli añí lamba gorí felai di. Hotá lamba ói zagói, añí fura furi kucíc gorí baiththá buli. Toi aijja óile, assalamu alaikum.